Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Оксана Александрова. Ыран энергетиксем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. 1920 ҫулхи декабрӗн 22-мӗшӗнче патшалӑх электрификаци планне йышӑннӑ. Паян ку тытӑм инновацисене пурнӑҫа кӗртет. Ҫак кунсенче ҫеҫ Чӑвашэнерго предприятире энергетика тытӑмӗн центрӗ хута кайрӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫак видеоэкран ҫинче пӗтӗм республикӑн энергетика системи алӑ тупанӗ ҫинчи пек. Кунта хула, ял подстанцийӗсене электричество ҫитерекен сетьсене сӑнланӑ. Вӗсем мӗнле ӗҫлени ҫинчен информаци ятарлӑ пульт ҫине килет. Енчен те республикӑри пӗр-пӗр электростанцире пӑтӑрмах сиксе тухрӗ пулсан, специалистсем патне вӑл хыпар тӳрех ҫитет. Ҫакӑн хыҫҫӑнах юсав бригадисем ӗҫе тытӑнаҫҫӗ. Мӗн пулнине тата оборудование мӗнлерех юсамаллине Шупашкарти экспертсем ӑнлантарса параҫҫӗ. Ҫакнашкал аппаратура Атӑлҫи тӑрӑхӗнче урӑх ҫук. Ӑна Германирен кӳрсе килнӗ. Комплекса вӗҫев управленипе танлаштарма пулать. Предприятире ӗҫлекен специалистсен тӗп тӗллевӗ пӗрлӗхлӗ системӑна тӗрӗслесе тӑрасси. Ку залра диспетчерсем талӑкӗпех хуралта тӑраҫҫӗ. Пулас диспетчерсене те кунтах вӗрентеҫҫӗ. Чи малтанах хӑнӑхмалли аварисем йӗркелеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах компьютер программине пӗлнине тӗрӗслеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ тепӗр подстанцине те ҫитсе курчӗ. Кунта та пӗтӗмпех ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Реле, трансформаторсем электричество привочӗ урлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ку мел специалистсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерет, ӗҫ-пуҫа аякран йӗркелеме пулӑшать. Кунта вӑй хуракансене паянхи кун ҫакнашкал аппаратура пурри ҫӑмӑллӑх кӳрет. 10 ҫул каялла вӗсем кун пирки шутлама та пултарайман. Подстанци малтанах кивӗ техникӑпа ӗҫленӗ. Унӑн ӗҫӗнчен хулари заводсен, больницӑсен, ҫынсем пурӑнакан ҫуртсен тӗрӗс-тӗкелӗ килнӗрен подстанцие тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев пулас энергетиксене хатӗрлекен Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче пулчӗ. Кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Нумай пулмасть кунта тӗпрен юсав ӗҫне ирттернӗ. Техникумра вӗренекенсем ҫӗнӗ йышши лабораторисенче ӑс пухаҫҫӗ. Ку вӗренӳ заведенийӗшӗн пуҫламӑшӗ ҫеҫ. Ҫитес вӑхӑтра техникумра полигон вырнаҫтарасшӑн. Ку лаптӑкра ӑслӑ ҫуртӑн моделӗ хӑпарӗ. Унта ӑшӑ паракан ҫӗнӗ хатӗрсем, энергине перекетлемелли модульсем хатӗрлӗҫ. Ӑслӑ ҫурта тепӗр виҫӗ ҫултан хута яраҫҫӗ. Техникумри ӗҫ-пуҫпа паллашнӑ хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ кунти студентсем профессие тӗрӗс суйласа илни ҫинчен, энергетик яланах ӗҫ вырӑнӗ тупма пултарни пирки каларӗ. Мӗншӗн тесен 30 ҫул каялла Михаил Игнатьев хӑй те ҫак техникумра алла диплом илнӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Вӑл хулари хӑтлӑ пурнӑҫа ялпа улӑштарнӑ. Григорий Атласкин Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Шӑхран ялӗнче ӗнесем, лашасем, сыснасем ӗрчетме пуҫланӑ. Ҫакӑн пек утӑм тунӑшӑн пӗртте ӳкӗнмест. Халӗ чунтан кӑмӑлланнӑ ӗҫпе аппаланма пултарать. Каҫал тӑрӑхӗ паян республикӑри ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан районсенчен пӗри шутланать. Ҫирӗп хуҫалӑх йӗркеленӗ ертӳҫӗсем хӑйсен кӑтартӑвӗсене ҫулсерен ӳстерсе пыраҫҫӗ. Производствӑна аталантарма ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ майсем шыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шӑхран ялӗнчи фермӑна Григорий Атласкин чи ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса тунӑ. Пысӑк проекта пурнӑҫа кӗртме ӑна патшалӑх пулӑшнӑ. Ятарлӑ программӑна хутшӑнса 9 миллиона яхӑн грант ҫӗнсе илме пултарнӑ вӑл. Эпир хозяйствӑна пуҫларӑмӑр кӑна йӗркелесе ятӑм 2003 ҫулта, тӑваттӑмӗш ҫулта зарегистрировӑмӑр та ӗҫле пуҫларӑмӑр. Малтан ку пулнӑ Комсомольский совхоз отделени пулнӑ. Кунта этот ӳстернӗ сыснасем. Этот где-то я виҫ-тӑват ҫул ӗҫлерӗм те, ун хыҫҫӑн майпен кӑна куҫса карӑм. Паянхи куҫса мӑн 250 пуҫ. Пуҫ, да. Вӗсенче сӑваканни 73, нетелсем, телкӑсем. Фермӑра сӗт сивӗтмелли вырӑн специалистсен пӳлӗмӗсем, сӑвӑм вырӑнӗ душ пур. Витесем таса та ҫутӑ. Кунта ӗҫлеме питех те кӑмӑллӑ теҫҫӗ ял ҫыннисем. Пахалӑхлӑ апат ҫителӗклӗ хатӗрлесе хунӑ. Хӗл каҫма сенаж, утӑ янтӑланӑ, тыр-пул хатӗрленӗ. Ун показателӗсем пӗтӗмпе ҫӳлелле кӑна хӑпарса пыраҫҫӗ. Вӑл производствӑна та ӳстерсе пырать, унӑн ферми те сарӑлсах пырать. Вот ку ытти хуҫалӑхсемшӗн, хуҫалӑхсемшӗн чи лайӑх пример тесе калас шутламалла. И сӑвӑмӗ те ун ҫулран ҫул пысӑклансах пысӑклансах пырать. И калас килет, ҫак ҫӗнӗ фермӑпа ун малашлӑхӗ тата пысӑкланать, тата анлӑланать. И вӑл ӗне шутне кӑна мар ӳстерме пултарать, кашни эрен социаллассине те. Григорий Васильевич яла куҫса киличчен Ҫӗпӗр тӑрӑхӗнче шахтерта тӑрӑшнӑ. Тӑван ялне килсен ҫӗр илнӗ, тыр-пул ӳстерме тытӑннӑ. Хальлӗхе Григорий Атласхин сакӑр ҫынна ӗҫе илнӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи 13 пин тенкӗпе танлашать. Ҫитес вӑхӑтра ӗҫлекенсен йышне ӳстересшӗн. Григорий Васильевич, паянхи куна. Патшалӑх енчен пулӑшу илни анчах мар, хӑйӗн ӗҫне алӑ ӗҫпе ӗҫлемелли ӗҫсене механизацилесе урӑхла ял хуҫалӑх культури производствине анлатса пыни питӗ лайӑх пулӑм. Ҫавӑнпа та эпӗ тавтапуҫ каласшӑн сире, ытти хуҫалӑх ертӳҫине те. Чӑнахах та пирӗн хушма хуҫалӑхсем, фермер хуҫалӑхсем паянхи куна пӗтӗм тӗнчери технологине илсе чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӗҫе кӗртни питӗ лайӑх. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме ҫӑмӑл мар. Ҫакна Григорий Атласкин туйса илме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Апла пулин те ертӳҫӗ ҫакӑнпа лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑратлӑ ӗнесем кӳрсе килме палӑртать. Михаил Игнатьев Каҫал тӑрӑхӗнчи сӗт-ҫу завочӗпе те паллашрӗ. Вӑл Ҫӗнӗ Кипеҫ ялӗнче 13 ҫул каялла Вадим Агамирян предприниматель тӑрӑшнипе йӗркеленнӗ. Кунта 16 тӗрлӗ сыр тӑваҫҫӗ. Утмӑла яхӑн ҫын талӑкра 30-35 тонна продукци хатӗрлет. Ӑна Шупашкара ҫеҫ мар, Мускавпа Питӗре те ӑсатаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Евгений Анисимов. Кӑҫал трактор завочӗсем концерн 52 миллиард тенкӗлӗх продукци кӑларнӑ. Кун пирки предприятин генеральнӑй директорӗ Михаил Болотин пӗлтерчӗ. Вӑл Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Продукци калӑпӑшӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 12%, 2010-мӗш ҫулхи кӑтартуран 60% ӳснӗ. Апла пулин те ку машина тӑвакан предприятисем кризисран тухнине пӗлтермест. Тепӗр ҫул трактор завочӗсем концерн 60 миллиард тенкӗлӗх машина кӑларма палӑртать. Ӳсӗм ҫар техникин шучӗпе пулмалла, пурӗ 20 миллиард тенкӗлӗх саккас тунӑ. Кӑҫал вара концерн ытларах чукун ҫул транспорчӗн шучӗпе тупӑш илнӗ, пурӗ 7000 вакун кӑларнӑ. Михаил Игнатьев предприяти кал-кал аталанса пыни ҫынсене ыранхи куна шанӑҫпа тинкерме май парать терӗ. Ӗнер Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пресс-конференци ирттерчӗ. Мускавра пӗр харӑс 1200 журналист пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те. Калаҫӑва Раҫҫей Президенчӗ цифрӑсен тишкерӗвӗнчен пуҫларӗ, унтан журналистсен ыйтӑвӗсем патне куҫрӗ. Пресс-конференци тӑватӑ сехет те 30 минута тӑсӑлчӗ, пурӗ 53 ыйту пулчӗ. Журналистсем Владимир Путинран ют ҫӗршывра пурӑнакансене Раҫҫей ачисене усрава илме чарасси пирки, правительствӑри отставкӑсем, ҫут тӗнче пӗтни ҫинчен ыйтса пӗлчӗҫ. Жерар Депардьен Раҫҫей паспорчӗ пур-и тесе те кӑсӑкланчӗҫ. Журналистсем темиҫе хутчен те ҫӗршывра йышӑнакан Дима Яковлев саккунӗ патне таврӑнчӗҫ, пӗр ыйту та хуравсӑр юлмарӗ. Шупашкарта Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академи студенчӗсемпе преподавателӗсем ӗнер пикета тухрӗҫ. Вӗсем ҫапла майпа хӑйсен аслӑ шкулӗн ертӳҫине кунта коллектив шухӑш-кӑмӑлне шута илмесӗр улӑштарнине хирӗҫлерӗҫ. Аса илтеретпӗр, декабрӗн вуниккӗмӗшӗнче пирӗн академи эффективлӑ ӗҫлеменнисен йышне кӗнӗ тесе Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви унӑн ректорне Николай Васильева ӗҫрен хӑтарса унччен республикӑн тӗп суйлав комиссине ертсе пынӑ Людмила Линика лартнӑ. Пикета студентсемпе преподавательсем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Республика тӳремӗнчи Раштав чиркӗвӗ ҫумӗнчи лаптӑка йӗри-таврах пӳлсе хунӑ. Унта кӗрекенсене вара полици ӗҫченӗсем ятарлӑ приборсемпе тӗрӗслесе кӗртрӗҫ. Кӑнтӑрла иртни пӗр сехет тӗлне ҫанталӑк сиввине пӑхмасӑр ҫӗр ҫынна яхӑнах пуҫтарӑнчӗ. Алӑсенче тӗрӗсмарлӑха питлекен хивре плакатсем. Тавӑрӑр пирӗн ректора, эпир тӗрӗслӗхшӗн ял хуҫалӑхӗ хӑрушлӑхра тенӗ вӗсенче. Пирӗн ректор психоз, ну, психоз мӗн пулнӑ. А халь, халь юрист, а пулма кирлӗ мар. Путишле самантсемсӗр те иртмерӗ ку мероприяти. Пикет умӗн пӗр ҫур сехет маларах академине кӗмелли пысӑк колоннӑсем тӑрринчи лампочкӑсене улӑштармалла пулса тухнӑ. Ҫавна пула аслӑ шкулӑн тӗп корпусӗнчен тухмалли пысӑк алӑксене хупнӑ та хунӑ. Юсав ӗҫӗсене мӗншӗн шӑп ҫак вӑхӑтра ирттермелле пулнине рабочисем те ӑнлантараймарӗҫ. Пикета килсе унчченхи ректоршӑн кар тӑнисен хушшинче кунта вӗренсе тухнисем те тупӑнчӗҫ. Вӗсем те кунти йӗркесӗрлӗхсене хирӗҫ. Академинче вӗреннӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Ун чухне Николай Иванович декан пулнӑ. Вот, ӗнтӗ унпа икӗ ҫул декан пулнӑ чухне вӗреннӗ. Кайран академине вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн эп ун под, унӑн руководствипе ӗҫленӗ ӗнтӗ унсен предприятинче. Николай Иванович пирки калас килет, вӑл. пӗлекен ҫын вӑл. Вӑл чӑн та ӗҫлеме пӗлекен ҫын. Мӗншӗн эп шутлап, что вӑл ҫакӑнта ректор пулмалла, пулмалла тесе тивӗҫлӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ӗҫлесе те курнӑ практикӑра, вӑл наукӑра та ӗҫлесе курнӑ, тата ун административный ӗҫ опыт питӗ пысӑкка. Сирӗн шутпа хӑвармалла? Ман шутпа хӑвармалла. Пикета хутшӑнакансене кунтах Дмитрий Медведев премьер-министра Чӑваш ял хуҫалӑх академийӗнче йӗрке тума ыйтса чӗнсе калакан ҫыру айне алӑ пустарса ҫӳрерӗҫ. Тӗрӗслӗхшӗн тӑракансен йышӗ татах та пысӑк пулмаллаччӗ терӗҫ. Анчах студентсене пурне те васкасах пухӑва пуҫтарнӑ та урама кӑларман. Эпир академине тепӗр алӑкран кӗрсе унти лару-тӑрупа паллашасшӑнччӗ, студентсен кӑмӑлне пӗлесшӗнччӗ. Анчах май килмерӗ. Кӑра ҫилӗллӗ вахтер ҫула пӳлсе хучӗ. Вот должны позвонить. Вот набери 110 и позвони. Студентсен пикечӗ сехет ҫурра яхӑн пычӗ. Ӑна йӗркелекенсен шухӑшӗпе вӑл саккуна пӑсмасӑр йӗркеллӗ иртрӗ. Лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫланӑ. Малалла мӗн пулӗ, пурнӑҫ кӑтартӗ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Сентресем ҫинче хамӑр тӑрӑхра ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ. Андриян Николаев космонавт урамӗнчи ял хуҫалӑх пасарӗ хӑйӗн хӑватне ӳстерсех пырать. Нумаях пулмасть кунта икӗ хутлӑ павильон хута кайрӗ. Унӑн лаптӑкӗ 6000 тӑваткал метр. Суту-илӳ тумалли чылай вырӑна чӑваш фермерӗсем тара илнӗ. Ҫапла майпа хулара пурӑнакансем пасарта мӗн пур тавара йӳнӗрех хакпа туянма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ комплекс ӗлӗкхи пасарсенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Тулаш енчен пӑхсан чӑн-чӑн кермен теме пулать ӑна. Шалта тирпейлӗ те ҫутӑ. Пасар лаптӑкне темиҫе пая уйӑрнӑ. Тавар йышӑнмалли тата упрамалли пӳлӗмсем пур. Ӑна сентресем ҫине кӑлариччен лабораторире тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ. Урамра та тирпей-илем хуҫаланать. Тавар туянакансем валли ятарласа машина лартмалли вырӑн йӗркеленӗ. Ӗҫлесем пурте пулать, а власть органӗсем, если поддержка параҫҫӗ, конечно, уҫма пулать пур ҫӗрте те. Но единственное, ялта, наверное, все-таки или районсенче йывӑртарах, мӗншӗн тесен пурте хӑйсемех ӳстереҫҫӗ килте, чӑкӑсене те тытаҫҫӗ, ӗнесене те тытаҫҫӗ, сӗт те сӑваҫҫӗ, одним словом, какай те хӑйсенех. А хулара, мӗнле калас, пурин те ҫук. Ялта пурӑнакансем хӗл каҫма ҫӗрулми, тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ ҫителӗклӗ хатӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ытлашшине вара чылай чухне усламҫӑсене йӳнӗпех парса яма тивет. Халӗ вара вӗсем хӑйсемех пасарта сутса хушма тупӑш илме пултараҫҫӗ. Вырӑн укҫи хаклӑ мар. Анчах касса умне тӑрса хӑйӗн таварне сутакан хальлӗхе сахал. Ҫавӑнпа сутуҫӑсен йышӗнче хӑюллӑраххисемпе ҫивӗчреххисем ҫеҫ паян. Ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ, но суту-илӳ тытса пымашкӑн пока вӗренмен. Ҫавӑнпа, может, эпир те пулӑшатпӑр, даже пӑртак, мӗнле калас, курсы тенӗ пек ӗнтӗ уҫасшӑн, одним словом, как раз кама желание пур. Министерство сельского хозяйства специалистсемпе пӗрле, одним словом, как раз, может, пӗрре, может, икӗ раз производительсен, ҫав фермерсем, в принципе, как раз представители чӗнсе ҫакӑнта полностью пӗр семинар тӑвасшӑн. Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх пасарӗнче суту-илӳ пӗр самантлӑха та чарӑнмасть. Улма-ҫырлана ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен тата Раҫҫей тулашӗнчен кӳрсе килеҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ вара хамӑр республикӑран. Ҫӗрулми ултӑ, сухан ҫичӗ, купӑста сакӑр, кишӗр 11 тенкӗ. Ытларах туянас текенсене йӳнӗрехпе те сутаҫҫӗ. Картишӗнче пысӑк автомашинӑсем, ҫӗр-ҫӗр михӗ, илес-сутас текенсем. Виталий Никифоров кунта кашни кунах кӗрсе тухать. Пахча ҫимӗҫе те, ытти тавара та яланах пасарта туянма тӑрӑшать. Суда палмисем мӗнсем и параллельно тоже ҫын пек пулса илепе кунта илеп, кунта йӳнӗ те кунта качественный сертифицированный вечерӗнче ҫавӑн пирки кунта илсе тӑрап какайсем, колбасисем. Хулара пурӑнакансем пасарпа кӑмӑллӑ. Сутуҫӑсем каланӑ тӑрӑх, кунта уйрӑмах канмалли кунсенче ҫын татӑлма пӗлмест. Пасарта темӗн тӗрлӗ тавар туянма май пурри илӗртет вӗсене. Иккӗмӗш этажу полностью пулать ӗнтӗ как раз ҫав тӑхӑнмалли, пӗтӗм подарок, темӗскерсем унта, как раз мебель те, вон мебель уже ларнӑ, уже тӑраҫҫӗ. Икӗ этажӗ те, икӗ корпус та. Пурте ӗҫлесе каҫҫӗ, и кунта хула ҫыннисен нумай вариант пулать илмешкӗн. Особенно хакӗпе йӳнӗрех таварсем. Ҫывӑх вӑхӑтра пасар тата пысӑкланӗ. Юнашарах ҫӗнӗ павильонсем уҫма палӑртаҫҫӗ. Сӑмах май, ҫакнашкал комплекс республикӑра пӗртен-пӗрре. Хулара пурӑнакансемшӗн вӑл чӑн-чӑн ҫӗнӗ ҫул парни. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр.